Halo sobat semua, selamat datang kembali di Samantha Daily. Pada kali ini saya akan bahas satu obat untuk panas dalam atau obat batuk juga bisa. Obat ini sangat cocok untuk bayi atau anak. Pada kali ini saya akan membuat ramuan untuk kebetulan untuk anak saya sendiri. Yang perlu disiapkan adalah bawang merah sama air putih. Ya, bawang merah ini akan saya bakar dulu di atas api seperti ini. Ya, kita akan bakar sampai bakar sekian, mungkin kurang lebih 2 menit mungkin. Nah, obat ini saya selalu gunakan untuk anak saya bila terjadi panas dalam atau batuk, dan sangat ampuh tentunya. Ini sangat bisa sekali membantu untuk pengobatan, karena saya selalu menggunakan obat tradisional untuk mengobati segala penyakit, mengingat bahwa bahan kimia sangat tidak baik untuk anak terutama. Ya, kita sambil menunggu. Ya, mungkin beberapa menit lagi. Ya, bisa dibolak-balik agar cepat matang. Ya, selanjutnya kita nanti akan siapkan air putihnya untuk campuran ramuan ini. Sepertinya udah mau matang. Nah, setelah matang kita akan siapkan gelas, 1 buah gelas dan 1 gelas air. Ya. Nah, sudah matang ini. Saya akan masukkan ke dalam gelas. Ya. Masukkan ke dalam gelas. Selanjutnya kita akan tumbuk dulu sampai agak sedikit halus agar keluar sedikit air dari bawang tersebut. Ya. Kita tumbuk pelan-pelan ya. Tumbuk seperti ini di dalam gelas. Ya. Dan juga siapkan air putihnya. Ya, kita akan selanjutnya kita akan masukkan air putih ke dalam gelas yang berisikan bawang yang sudah dibakar tadi. Kita aduk supaya keluar air dari bawang tadi. Dan selanjutnya kita akan siapkan saringan teh agar debu-debu bisa tersaring, agar tidak terminum nanti. Saringan teh ya. Ya, disaring. Dan perlu juga airnya jangan terlalu banyak, paling 2 sendok makan cukup. Secukupnya aja nanti. Ya, udah disaring. Selanjutnya saya akan langsung berikan pada bayi atau anak saya sendiri untuk diminumkan. Ya, seperti ini hasilnya.
Nah, kita akan langsung kasih minum untuk bayinya. Nah, seperti ini, sedikit saja. Jangan terlalu dipaksakan, berapapun dia mau minum. Dan perlu saya beritahu juga di sini sangat bermanfaat sekali, sangat berguna sekali untuk anak-anak agar tidak selalu diberikan obat kimia. Tentunya sangat berbahaya, apalagi masih kecil ya, masih bayi. Ya, mungkin ini bisa coba di rumah, sobat. Mungkin ada yang punya anak mengalami batuk, panas dalam seperti ini. Ini sangat bagus untuk dipakai obatnya. Ya. Ya, mungkin sekian dulu dari saya.